Suvala. Eh, hayini nosakhele ntombazana. Hlobo zam. Uright ntombazana? Hello Nono. Iright man. Ah, Yho. ufike ndiphuma wethu. Hayi man kavula indlu sihlale Hayi phantsi. ndiyaphuma kaloku sithanda sam nditshilo nje. Hayi suka suba namapholi man kavula indlu intoni. Andisoze kaloku asoze Ubona ntombazana. mna ngoku uyafana. Ndiphume ngenxa yoba ndibona wena ntombazana. Andizange uzohlala apha wena Hayi sisi. andizukwazi sithanda sam. Wena ngasuke ba uze naloo nto uze naye usuke utsho. Ndiyaphuma nje ngoku. Ndiyakuxelela. Uzenza kude kube nini because mna kweyam indlu ne ndiyakuyeka wenze yonke into ne. Yazi uchuku. Andisinganachuku andifuni le nto xa umane ubona mna ingathi ubona impundulu siyevana. Andiyifuni le nto umane uyibona because mna ndiyakuvulela mna kweyam indlu and I think nangoku ubusiza kum. Ndiyothini kuwe? Uyaphi? Ayikufuni ntombazana khandiyeke ndizabe Hayi, uyaphi wethu ka- hayi ndiyeke wena qha wena sukundibalisele Hayi, uyajika wena. uzelothini funa ntoni anayo iswekile ke yona ke iphelile izolo. Andizange uzocela swekile sisi. Mil. Hey ntombazana Mil, khawuyeke mani nawe. hayi mani khawuyeke yhu hayi khawuyeke. Thini Thixo wam ngoku uzawube uthetha ezo zinto Oh. simanyelwe apha. Heyi ntombazana ndithini? Hayi khandibetha apha. Hayi Iyawa yintoni sana? Awuphosana ngumfalazo wena undiyandika ngale nto yakho because uzaziphosanisa nomfalazo nono. Uthetha ngantoni ngoku wena? Heyi khandijonge. Ndikujongile kwenzeka ntoni? Awuboni into awuboni itshintsho. Ubomvu ntombazana. You are red. Kwenzeka ntoni? Heyi hayi wena ever since ke ndiye kunantsika umama umthandazeli lo bendithetha ngaye. Okay, uthe waya phaa kunantsika usixapayi? Ndiyile sithandwa sam. Ntombazana. Hayi ndiyile shem wandisebenza kumama yonke la khombo ndacima ndagabha ndavasa. Yazi iintlahla endinazo. So ufuna uxeba seyisebenza ntombazana? Hayi iya pha iza nisusa inantsika. Hayi wena ntombazana, hayi ntombazana, suyinantsika suyibamba. Kaloku unengca apha sonathi. Suyibamba, suyibamba. Duru le nto. Uyitsole nini? Hayi awuyifuni ntombazana. Thetha, usathetha. Ndithi ke kuwe sithandwa sam. Ndahamba ke ndayoma umthandazeli ndafumana laa khombo. Uthi Ndacima ndagabha. Heyi ndifumane unsuspected call. Uthini na ngoku wena, Ndine-mixed call phaa kum, ndine-mixed call phaa kum efowunini. Yantoni kaloku nontombi? Ndifonelwa ngumntana. Yeyi sisi uthi uyandithanda. Uyandithanda. Uyakuthanda. Xa endibona intliziyo yakhe iba mhlophe. Uthi iyadurhuza xa endibona intliziyo yakhe. Nosakele uthi ngumntana utsho njani uba Una 14 years. Hey, hayi suxoxa. Hayi ngugadafu kaloku lowo. Tyhini ngulo mncinci wakho. 14 years. Uthi a jonga. Suyithatha fani. Sisi ke ngoku uncokola ntoni wena nomntana ona 14? Nguye ofonela mna. Hayi ndiyakwazi ke wena kuyarhwitsha ntombazana ungakulinga abantwana bana. Mamela sisi andibhanxekanga ndinabantwana ndikhulisa abantwana. Bendisizakuyixelela ngaloo nto. Hayi ntombazana ndiyakwazi wena. Hayi ungalingi apha. Rha Uyarhwitsha. uVuyo wayenangaphi? Ubani? uVuyo. Ungafuni ndithethe Wayena izinto. 21 uVuyo. Wayengumntana okusalayo. Unangaphi? Wayengagqithanga ku-18. Yimane buza unangaphi wena? Hayi ntombazana soze ndithethe loo nto mna andizubalisa loo nto. Wena umntana ona 14 years Hayi. uzakubhadla ejele uzobuyela Sisi i-gender based leya. Asoze Le ndiyenze uyenzile- loo nto. Angandibetha amazulu Ndibona kaloku uThixo lo. ugqwebevu Hayi uVuyo. angandibetha amazulu sithandwa sam. Hayi mna ndimxelela umntana lo ndandamfaka amapolisa. Wena. Ndizama hayi kaloku tyhini zamtshini ugadafu. Hayi ndiyazela unqatyelwa kaloku kwezi nyanga awu utata akasekho andisamboni Ye ntombazana andizuyazi. ndizigcina ngoYesu. Utheni uYesu Ndizigcina uyakukhulula? Uyalala nam, uhlala nam. Akukhulule ntombazana. Ezi emakhamandelweni. Ndibuza mna amanantsika ii-joints ezi uzinyelwa ngubani? Uyandolula uYesu endimkhonzayo sisi mna Asoze, undibetha ndinga ntombazana. Ah, ah. ndikuxela uxelela. Uyandiva ndithi ke kuwe ke sisi iya nawe kwamama umthandazeli sithandwa sam. Hayi ntombazana uyabona xa uthi ngoku izadibize nabantwana izandibizela neento ezirongo. No into yomntana ngumqondiso sisi ne. Mna uyandazi ntombazana mna andidibenanga nento zenantsika bandiphe umthandazo kumfundisi ndanele. Into yabantwana, hayi. Sisi into yoba ndifonelwe ngumntana athi uyandithanda ibingumqondiso siyevana. So mna I was just for tell you that to make uba nawe uye. Ndiyapho mna. Ewe. Hayi, ntombazana ngcono ndiyokhangela iipilisi kotebelele kuneento zakho masambe. Awusuvala mani ndifuna Hayi, ntombazana. Khandipha amanzi. Amanzi nantsi itep- Ntombazana awunakaphu Iza. zerayisi ezimbini apha. Hayi, uyayibona ke laa nto ngoku ubuzenza ingathi awufuni ntombazana. Ndiyakucela mani sithandwa sam, Hayi mani, ha-a, ha-a, Ndiyakucela ha-a. nono, mani. Ndiyakwazi kaloku wena. Oh, itshomi yam Tshi, yakudala. hayi, hayi. Uyitshomi yam yakudala. Ndiyayazi. Wena buza ucima ndizawucela kubani mna xa ndingazocela kuwe? Ucima ndizawucela kubani?